Kardom. Aphrangsi Hunmilan Creative Channel mate neli channel kelangver atum aphan neli aphrangsi suri suri kardom pajirlo, kardom lapen arnam pen hirjume pelong nang. Lasi nelitum, neli pini nanglitum aphan panongsi laso alam arjan keselam. Lasi non ke Karbi akhei ta kechan kejar dinglo pusi adam asar ta dopiklo pusi non ke ilitum kosonsi adam asar along kedun nangji ma labangso abang ilitum chethan lonang. Along along neli jirpo neli jirpi atum along adam kedun pen neli ketheklong. Ningkan isi hini aphi, ningkan isi hini aphi kethek dam longlong. Lalo, ningkan isi hini aphrang la-ansi chihunglo. Ilitum komane ke Tibuk, Surya, Kasu, Harlung, Langbong, lahai lapen ke plastic, kopine ajok, kopine harlung, kopine sisa glass, sisa kopine kopine lason mesen sen ilitum lasonsi adam asar along kepon. Athe bang choparju pulo tangte, iri angsi kedung therak me position otpon lok ti. Si lahai ahormu ke namdam ke konat me sungke keche adukan along. Lasi labangso pen ilitum keche aso atum nangpachedun longle pinji pulote ilitum lasonsi klem nangpo ho, sithi ahom do, sithi ahom along nangphok ke ver non, pharo ver non, labangso thap pontho, labangso kedun abangsi ilitum akemeji. Athema neli po neli jirpi ahem neli adam chokdet, asar chokdet pen aphi ningkan isi hini kedam dam kethek dam long. Komane ke lahai anong-e mane present ahormu ponpo, konane ahemso along bidam-o. Lang-ut abang ave, komane ke nane avoroi ban along, biroi ban along ason bidam-o, son son ta neli theklong. Komane ke hem alo chibui-o lason ta theklong long. Lahai ahormu useless. Lasi alanglitum kenangji ahormu an ke alanglitum ta kabuche barim ma porsi kabuche porsi alanglitum dorput ahormu an ke alangtum je chenam dom tedi. Lasi ilitum lahai ponpe ra, sekai isi vet hini vet noi la kham along thap pontho, kham abang pontho te alangtum lason vivet. Tangka ke alanglitum ahem alo chiponveji, enveji. Lasi ilitum pining pen chenglok ke ilitum lapuson le klem nang Karbi akhei atum. Asarvet sitame tangka maha le ponpi nang. Tangka maha keponpi abang sa kemeji alanglitum athema adam keklem ahut tane keram pachet pachat do-i, dorde pachet pachat lahai ta alangtum chitu-i longpo. Lasi labang sa kemeji, lasi kadokave Karbi solangdo arat nihang nijang nirep nitur a-Karbi atok ano a-Karbi atum aphanta neli ahin pen kachiningri ke lalo. Nonsi Karbi along adam asar do, komane nangkehang do, nangchetong tha pu kepu do pulo tangte ahormu ponpipe ra tangka asarvet sitame thap pontho ra labang kepidunsi akemeji. Lasi neli ahin pen lasi chiningri thu le thotlo, kadokave a-Karbi atum lapuson le klem nang. Lasi neli ke pining pen aningkan thom son loksi klemlo. Lalo lasi neli labangso alam arjan damji thansi ingtonkoklo. Kardom.